When kinagpaisonan na 2 weeks ago, naipasakyan ti second reading and final reading iti dati pinang amendar iti revenue code iti ilinga Solsona may panggap ka iti fees and charges iti parparti ti dagiti baboy baka ket kondisyon na may kadakwada nga numabalin ibabadamat iti presyo iti per kilo iti magagatang. So nayat damat iso nga halang nga isuda iti mabenepisyaran iti pinangibaba iti baybayadan da munisipyo no di pati iti umili ta na bimaba iti panaggatang dan and pati iti livestock nga iso ti hag racers na-fix mi matan iti bayad iti per live weight. So nga iti live weight tatay iti ilinga Solsona 100 kilos di baboy and above 120 ket below 100 kilos 115. Kaya't kung maamuan dagiti livestock growers tatnon handang maswitik dagiti man mapanagagatang kadakwada iti baboy. So nakit iso dati iti programa niya po mayroon nga isubli iti vermi. Ket out of the vermi tingamin na proseso na deta ket iti ilako da iti munisipyo deta lang excess uno dagiti sobradan nga dagiti inusa no nagusab da yan tataltalon dagiti sobrada iso ti ilako da. So umuna nga pangusaranda ket yan tataltalon tatnon mai-reduce met iti pinagusar da iti chemical fertilizers ken DJ pinagmulat da iti nateng masapol nga deti iti usarendan tatnon may isubli iti dati organic farming tatnon isuntuman iti daydaywen iti daddo mga ililin dati natang tay diti Solsona. When at tatay diti farmers dagiti tobacco planters ket nakasarita nida regarding dagiti support met ngitited kasi hanlang nga dagiti agmulmula iti pagay iti income supportaran no dagiti pati dagiti mangmangted met iti dakkel nga share nga pundo para iti gobyerno iso dagiti agmulmula iti barley ket manipo DJ pangalaan ka DJ pondo ket masapol nga damat share nga maited ka wano tulong nga maited kalakwada tanon i-encourage mi nga nalawlawa ken adado iti inday mula tanon dakdakkel mi lang iti share iti munisipyo para balit tultulungan mi ida at the same time matulungan damat iti ilinga Solsona. Sir, ada sa live when di na magkutatay adda dagiti naiited nga nga dagiti bakbaka ket nakikontrata da kano yan ti munisipyo nga isublidan to detoy tun aganak kay kasano nga aganak da ke puro lalaki met amin nga nayaw awat ket iso nga in-advise ko kanya da nga no dumakkel mapadakkel dan mabalindan to ilakon gumatang dan to ti babae nga bakan tanon ison to ti paadwendan ta ison to ti agrotaten nga tanon mabunungan amin nga kakailyan nga mayat nga taraken iti baka. Haan da mga ni-open kanyak design ti met bagbagada ket basta ada DJ support nga maited iti gobyerno lokal. So from this financial assistance nga maited kadagiti farmers kadagiti agmulmula iti bagay may kandan to met iti financial assistance tanon handa nga giinapal.